Afrika-Dzonga ha mu amukela eka Vusaseki hi mina Timia Miyeni. Tanihiloko mi swi tiva laha hi kondletela miburisano leyi pfunaka ku kurisa mindyangu na rixaka hi ku angarhela. Eka minkarhi ya sweswi ku na ku kwetlembetana exikarhi ka vaxisati na vaxinuna leswi nyanyisiwaka hikuva van'wana vanhu va vula leswaku a ku ve na ku ringana emindyangwini. Hikokwalaho ka sweswo vo tala va vutisa nkoka wa mhaka ya ku lovola. Loko swa ha ri tano, van'wana vanhu va vula leswaku mhaka ya ku xanisana hi swa rimbewu kumbe gender-based violence yi vangiwa hi ku vavanuna lava nga lovola vasati va vona va vona tanihi swixaviwa. Xivutiso i ku, xana ku lovola hi swona swi hetisisaka vukati eka vanhu vambirhi xana? A hi voneni leswi landzelaka. Lebitso la ka ke Neo Leduma, ke tswa Makgwakgweng, Bothabothe, Lesotho. Nna ke le Neo ke se ke ntshitse karolo ya tjhelete ya lobola eo ho dumellwaneng ka yona. Ke ntshitse hobane ke ne ke batla ho ananela kapo hore malapa a tle a kopane molemong wa bokamoso ba bana ba tlang ka mora rona. Hobane ntho e ke sa batleng ho etsa, I don't want to burn bridges between ngwanana le lelapa la habo. But nna personally ka bo nna, it was something le no it is unnecessary unless e ne le no re nka re kenya hore e be at a certain price e shebang di financial status tsa rona le hore na re ya kae ka bophelo in future. Mavonelo yo tsakisa swinene ku mhaka buti Neo Leduma, kutani va kona namuntlha ku ta burisana na hina. Buti Neo, ke a amohela lenaneng la rona. Ke a leboha mme. O utlwela jwale ka motho o sa dumellaneng le taba ena ya mahadi, empa ke mona o so ntshitse ho itseng ha bo motho wa hao. Hobaneng o patetse mahadi? Lenyalo la Sesotho ka hare ho lona process ya lona e kenyeletsa mahadi. Mme haebe o nka kapa o batla ho hlompha malapa a mabedi hore malapa a ska ba le diqabang dipakeng, bahadi ke process ya tsona. Mme ka kgola ho ntsha mahadi ho ka ke fela ho hlompha stand sa malapa hore na malapa a reng, not hore na nna ke believang. So I had to compromise tumelo ya ka as a human being, ke di ananele ya lelapa. Empa you hold very strong views against mahadi. So o fihlile jwang moo o kgonang ho kopanya tsela tsena tse pedi? I hold a strong view against mahadi. The primary reason e le tsena tsa hore ke re mahadi ka bona na etseditswe kopanya malapa a mabedi. Ha o ya melaong ya Basotho, dikgomo tsa mahadi di were specific hore di 22. Mme ka hara dikgomo tsa Basotho tse 22, dikgomo tse bohlokwa e ne le kgomo ya seholoholo ya ntate le ya mme le mohlomong le pere le tsena tse ding. But at the stage moo re leng teng, kgomo tseno ha di sa ha o sa bua hore na kgomo ya mme ke efe, ya ntate ke efe, batho so bua ka a fixed price e sena di-details tseno. So but molemong wa kgotso le hore lelapa le be le kgotso, even if o bona hore ntho di fosahetse, o end up o le hore no, o tlohela kgotso e be teng just for peace sake. But ka maemo a rona a bophelo, I'm hold a strong view against mahadi ka tsela eo a leng ka teng. Ho ya ka wena, ho ya ka maemo a re leng ho ona hona jwale ka selemo sena sa 2020, o bona nka re tshwanetse re etse jwang hore re kgone ho hlompha malapa ana a mabedi, empa ntse re ya ho ya ka nako e re phelang ho yona? The best thing e ka tswang ke discretion ya batho ba babedi ba nyalanang. Ha re sheba maemo a bona bophelo hore batho bana ba tlamehile hore ba ye ba ilo haha matlo, batho bana ba na le dikoloto from the government tsa di-varsity tse ba tlamehile ba di patale, tse ba di accumulate university, and then based on na bona ba na le eng, that's where le hore no mahadi a ka ba kept, kapo if le hore no ha kept to a certain figure ke malapa a ska ba teng at all. E ska ba a system e leng hore ha o qeta ho nyalwa o sa lo faceana le dikoloto, o tlo nka nako pele o reka le, o reka ntlo, and bana ba hao, generation ya hao e tlo tla ba poor. Why? Because of mahadi. And by the way, mahadi ka bona hape a na sa dumelle divorce. And generationeng ya rona, ha re ba le mathata ka hara family, ra divorce. And ha re divorce, dikgomo tsa mahadi ha di fele. I mean, ha di kgutlele morao. But back then, ha ne re divorce, dikgomo ne di kgutlela morao. Or haeba nna ke le tjena, ke le ka sentse ke ntshitse mahadi, ha ke ne ke hlokahala, my younger brother o na le a right ya hore a ka tla inherita mosadi wa ka, because ke hlokahetse lelapa le ntshitse mahadi. Dikgomo di tswile. Dikgomo di tswile. Ke dikgomo tsa lelapa. O bua ka ntho e nngwe hape, sorry, o bua ka ntho e nngwe hape e bohlokwa hampe ya divorce. O bona eka o buile ka taba tsa hore nako tse ngata ngwanyana o ile sekolong, empa o ntse a na le sekoloto sa NSFAS, mohlomong nako e nngwe o mo isa sekolong wena, jwale le na dikoloto ka lapeng. O bona nkare mahadi ke ona a etsang hore ho be le divorce malapeng a rona a batjha, hobane ho ba le stress seo sa hore ke nyetse empa ntse re na le dikoloto tsena. Re qetella re lwana ka tlung ka lebaka la dikoloto tseo. Mahadi a contributa ka hara gender violence le ka hara distress le ka hara di-family le ka hara divorce tse teng. Because ha re qala le re qala family se ntse le na le dikoloto. You tlo fihla point e le hore no, I'm struggling ka hara family ya ka kapa mpha attitude whereas ke ntshitse 100,000 for you hore ko nyale. And that financial burden e re qalang e le foundation ya lenyalo ke yona e le hore no e tlo tla e lead to more conflicts and more conflicts and more conflicts. Social economy e re qalang ka yona hangata e na le an influence bokamosong ba rona. Haeba re kena ka hara lenyalo, lenyalo la rona re le ha re na le dikoloto. Re kena ka dikoloto tsa NSFAS, re kena ka dikoloto tse leng hore no ho bua nnete hona tjena. Haeba ke batla ho nyala ke desperate, ke batla ho nyala, ke sena tjhelete ya ho lobola, ke batla 100,000, ke tlo tsamaya ke lo nka loan. O bona nkare theko e reasonable ya mahadi ke bokae? Ka Sesotho mahadi ke dikgomo tse 22. Mme kgomo tse bohlokwa ka hara dikgomo tseo tse 22 ke kgomo ya mme e leng ya letswele, ke kgomo ya ntate e leng ya seholoholo, ke pere e leng thweng ke modisana. Ke tsona tse bohlokwa. Motho a sa fihlelle ho reka kgomo tse 22. Motho a sa fihlelle ke mane hore monyala ka pedi o nyala wa hae, empa tseo tse pedi ke tsona tse bohlokwa tse ka sehlohlolong. Okay, abuti, ke a leboha, ke leboha maikutlo a hao. Le nna ke a o tlo re ruta mona ho Bosaseke, o re bontshe hore wena o e bona jwang taba ena. Tshwanetse re lo nwa metsi. Ke a leboha. Sweswi ya mavhengeleni loko hi vuya hi hlangana na un'wana loyi a nga na mavonelo yo hambana eka Buti Neo. Tshama na hina. Mahadi a contributa ka hara gender violence le ka hara distress le ka hara divorce tse teng. Because ha re qala le re qala family se ntse le na le dikoloto. You tlo fihla point e le hore no, I'm struggling ka hara family ya ka kapa mpha attitude whereas ke ntshitse 100,000 for you. Ndza mi amukela nakambe la ka Vusaseki madyambu lawa hi languta mhaka ya vaxinuna lava tshembaka leswaku ku va va sapota no hlayisa varhandziwa va vona loko swi ta eka swa timali swa ha fana na ku va va lovorile. Buti Neo yena u ri loko vanhu va heta ku lovolana va ya va ya sungula xindyangwana xa vona, kutani ka ha ri na swo tala va nga ta swi endla swin'we, va tlhela va pfuna no hakela swikweleti. Sweswi na Buti Amukelani Mabasa loyi a nga na mavonelo yo hambana. Na mu amukela ka Vusaseki, Buti Amukelani. Inkomu ni khensile ni ku amukela ka Vusaseki. Inkomu. Muwatini mavonelo ya Buti Neo, n'wina mi ri yini mhaka leyi? Ya, mina ni vona swi fanele ku munhu a lovola, and ku lovola according to our culture and traditionally it is liable ku munhu a tikuma a kha a lovola. Hi mhaka ku loko u tshama na n'wana munhu u nga lovolangi, ku na ti-consequences to tala ngopfu after loko u nga lovolangi. Sweswo swi vitaniwa ku is to cheat marriage hi ku twisisa ka mina. Hi ku u nge tshami na n'wana munhu u nga humesi mali ku ri ku a fa a humesa mali hikokwalaho ka ku vatswari va n'wi kurisini ku a ta kota ku tikuma a ri na ndyangu wa kahle. And because of that swi tiyisisa timhaka ta ku u fa u humesa mali ya malovola ku tikuma u ri u ti vitana ku yini i nghamu ya wena. Because you cannot call somebody your wife loko ku ri ku a wu na mali leyi u nga yi humesa ka munhu yaloye. So it doesn't permit you anyhow ku munhu yaloye a tikuma a ri nsati wa wena. Sweswo swi vitaniwa ku is to cheat marriage hi ku twisisa ka mina. So ni vona swi fanerile ku munhu a tikuma a kha a lovola loko a kha a tshama na n'wana munhu. Buti Neo u le mhaka ya ku sweswi vanhu vo tala va nghena xikolo hi ku pfuniwa hi NSFAS. Minkarhi yo tala va tlhela va nghenisa vona, a tlhela va tlhela a ta nghenisa n'wana wa vanhu xikolo. Ene na loko a hi nge va ku munhu wa ti hakelela ne, mali leyi a yi hakelaka, a ti hakelelaka yi teka eka ndyangu wa vona. Se hikokwalaho ka yini va fanele va hakela lovola loko swi te tano? Va fanele va hakela lovola mhaka ku i ku hlanganisa mindyangu yimbirhi yo hambana. Ku hlanganisa mindyangu yimbirhi yo hambana swi vula ku u nge vitaniwi ku, u nge ti vitani ku u mukon'wana ka ximanimani ku ri ku a ku na mali leyi u nga yi humesa. Mara swi tiyisisa ku mindyangu leyimbirhi u fanele u yi hlanganisa ndhawu yin'we. Hambiloko ku ri ku va tirhise mali ya vona or u tirhisile NSFAS ku yisa exikolweni, still NSFAS a hi yona yi nga n'wi tswala. I n'wana muti wo karhi. So that means that hi mhaka ku i n'wana wa family liya, family liya yi fana na ti-rights ta ku vula ku hina hi lava ntsengo wo karhi for n'wana wa hina. And hi mhaka sweswo va ku tswaleri yena and va tlhela ku kurisela yena ku tikuma yini, u tikuma u ri na nsati na wena u ve na ndyangu wa wena. Ke bona nkare wa tjhaka, o na le, o na le ntho e batlang ho e bua, e ya Yes, buti. yeah. No, ke ne ke rata mona mo buang ka hore ke ha o sa ntsha lobola ke ha o cheat-a marriage. Ke utlwile hantle ka re. Yes. The whole issue ya lobola, mo go dumelana le ena. It was a process ya ho malapa a tsebane a kopana. So argument ya ka e mona mo se ke re lobola hona tjena as we speak e changeile meaning. E se le all about go no ho etswe tjhelete. Ha o sa thashwa dikgomo, batho so thashwa financial figures. But ka mokgwa e leng ka teng hona tjena le bophelong ba rona, ntho tse ngata di changeile. Ne ke etsa typical example ya ka, lived experience gore na o na le motho sontse o na le ena, o batla ho mmona e le a better person going forward. Ne? Are you saying hore no, haebe mohlomong ke re o ka kgona ho mo thusa ka di-means tsa hore a be better, whether ke ka training, ke ka sekolo, ke ka eng, should you hold back because o so patale lobola, o re no, o sa accumulate lobola ore se nako e tsamaya? Empa ha o thuse motho yo mo ratang hobane o mo rata, o mo thusa hobane o shebile enkare wa patala, kapa mo thusa hore a be betere hobane wa mo rata. Ke mo thusa hobane ke mo rata, re tloha bokamoso. So hobaneng o sheba hore no ke mo ntshetse mahadi, therefore ha ka tlameha ho mo thusa? No, ne ke re mahadi a consider taba e hore no, ntho nngwe ka bang e yang delay hore kapa e ka etsang hore no ke ska ka kgona ho ntsha mahadi, ke hobane we had to re fete process ena to tla re etsa hore be le a better future. So tshwantse re potlake re nyale ka speed hore bophelo ba rona bo qale. Haebe ke sena financial means at that moment, hona le ntho ka etsang for yena, the whole figure ya mahadi e ka beellwa ka thoko, ga ba ka apply approach ya no monyala ka pedi o nyala ho hae, hore fela malapa a kopane, not ka mokgwa ka teng hore no le family tla be ya 120,000 and still ke tlotla ke tloa ke le neo because ke batla ho serve bride ba ka ba monna, ebe ke lola ke etsa ke lo nka loan. Ngwane re tlo qala kae le ena? Re lo qala tlaleng ya loan, re lo qala bofutsaneng, and we are going to take long ho build up bokamoso ba rona. Kambe an ali meri loko munhu a lovola munhu a ngo n'wi xava ni ri, kambe ku na mali laha, va timhaka ta mali, ku hakela lovola hakeriwa hi mali, ene i ntiyiso a nga hembi loko a ku loko u lovola munhu i mali, u nga nghena na le xikweletini mhaka wa n'wi rhandza, mantsongo vula njhani? Ri ri mi va na xikweleti na le ndyangwini wa n'wina. Hikokwalaho ka yini hi vekela ntsengo eka ku lovola to the point where we even say ku ri if a wu koti ku fikela ntsengo lowu, swi vula ku ri a wu fikeleli ku teka ka ndyangu lowu? No, ka le hi nga yi clear in this way. We're not saying exactly like they push you to pay that certain amount. What they are saying, like wa vulavula na partner ya wena ku ri hi ku vona wa xi tiva xikhwama xa mina. So if you know like my budget and stuff, u vona nga ri i mali muni leyi ni nga yi humesaka ndyangu wa ka n'wina ku ni ta kota ku lovola. Saying that it means nsati wa wena munhu wa wena u famba na family ya ka vona ku nuna wa mina u ta kota this much. It's not like vona va charger according to them. I don't know in other families, but in some families like ma vulavula na munhu wa wena, okay, now I want to pay lobola. And one, yes, and one u push a man, u push nsati wa yena. There is no way that you can pay lobola for somebody if that particular person is not ready. Do you see what I'm saying? No, ne ke tlo santse ke re the reality of the matter ke hore no matter mosadi wa hao a ka tseba pokotho ya hao, yes, you're not part of negotiations. Yes. Negotiations ema mahadi e determinwa ke the families. Yes. Ba sa tsebeng pokotho ya hao. Okay. Yes, I wanted to no ntho di batla re correct, mohlomong re ka differa ka setsong ka le ka Setswana. Ke re Basotho ha o nyala, it's not about you. Okay. Ha o nyala go no mosadi wa dikgomo tsa ntate. Why? Because o nyalwa ke ntate wa hao, ke family ya hao. Yeah. But financial status tsa rona le socially the way re leng ka teng hona tjena. Ke a hola, my first born, I'm the first one go no ke university, I'm the first one go ke qale ho ba le tjhelete, and my first one, the fact of matter e ntho e etsahalang in our lives, re na le a lot, le reality of a lot of single parents. Okay. Wa hola from a single parents, and ha o nyala, o lo nyala from your pocket, not o sa re no ke mosadi wa dikgomo tsa ntate. So ne ke batla ho kela tabeng ya price go no, you know, manyalong a hona tjena, the whole cultural thing it has been distorted, it changed. It changed in a sense hore le mosadi ha e sa le mosadi wa lelapa, but ko wa ka, ko wa matla a ka, ko wa pokotho wa ka, and ntho tse ngata di a change. So ne ke batla hore mona hore re mahadi, if hona le a specific figure e re tseba hore no mona ke mahadi a fella a ba bokana, then it could be something reasonable. But hona tjena everything e changile, each and every family ya determine gona e batla bokae, ha e batle bokae. And that's the whole thing it is taught taba mahadi. It is not about the Western, it is not about Israel, it is about bokriti ba rona ma Africa. O dumela le lena wit kapa wena o bona nkare ha lenyalo le faila tshwantse tjhelete e kgutlisetswe morao? Ka Sesotho ha ona divorce. Ka South Africa ha ona divorce. Okay. Ha be dikgomo se di tswile ke mo gona ke tlotla ke translator loosely, ba rata hore bo lebitla la ngwana ke bohadi ba hae, la moradi ke bohadi ba hao. Ha o tswa o ya lenyalo ba o jwetsa hore ke lebitleng la hao. In particularly ha be bohadi re bo qetile, so there is no turning back. Ha o so tswile o ile. So ka Sesotho mosadi o na tebelwa kapa o na divorce mo e leng hore we have a proof ya hore ke moloi. That was the only instance mo e leng hore no we could divorce. Ka mo le sebetsa mantswe a bo lebitla, mosadi ke boloi, neng investment. Ko re wa tseba ke le bapala ka rona la tseba. Mo hi ya koka moya loko hi vuya hi ta vuya na mutivi loyi a nga ta hi nyika mavonelo yo angarhela eka mhaka leyi. Tshamisani sweswo. There is a lot of greediness, mogaro teng ka hara negotiations tsa mahadi than ho kopanya malapa at the current generations. Vuyani mi amukeriwile nakambe eka Vusaseki kwala ka SABC 2 ka Hisela Studio hi burisana hi timhaka ta lovola. Kutani ku kuma vuenti eka mhaka leyi hi rhambile Dr Gift Baloyi lava endleke ndzavisiso eka timhaka ta ripfumelo na ndhavuko. Hi khensa mi ri na hina namuntlha na amukela eka Vusaseki. Inkomu, khensa ku amukeriwa. Mbatilo wa buti va hina vambirhi. Loko hi vulavula hi timhaka ta ntumbuluko wa lovola, yi tumbuluka kwihi lovola? Ndhavuko wa ku lovola wu tumbuluke khale before Yesu a velekiwa. Ndhavuko lowu wu ve kona exikarhi ka maAfrika lava a va wu practice. Kwala tikweni ra hina ra South Africa aka ti-culture to hambanahambana wu ve kona aka matiko akelani ya hina na man'wanyani matiko antsungeni lava va nga swi tolovela ku fana na le Asia, va kona lava va nga na wona ndhavuko lowu swinene ngopfu. Kambe i ndhavuko lowu wu nga dzika swinene exikarhi ka maAfrika, lowu kulukumba lowu tekeriwaka enhlokweni swinene ngopfu, hikuva eka ndhavuko lowu a hi mhaka ntsena ya ku va ku lovoriwa swi helela kwalano. Ku lovola swi na element leyi yi hlanganisaka mindyangu mimbirhi. Ku na ku hlangana ka mindyangu mimbirhi hi tlhelo ra ti-culture ta vona loko ku ri ku va huma ka ti-culture to hambanahambana. Ku hlangana na vupfumeri bya vona swi va xilo xin'we, kutani va aka bridge leyi kulukumba leyi yi tiyisiwaka hi vana va vona lava va hlanganaka. So ndhavuko wa ku lovola i wu kulukumba swinene exikarhi ka culture ya maAfrika. Buti ne u rheze timhaka to hambanahambana to fana ta ku loko u teka nsati kuma minkarhi yo tala u nghena xikolo hi ku pfuniwa hi government, hi NSFAS. Se loko a ta tshama na mina la ndlwini, ni ta tlhela ni n'wi pfuna ku hakela xikweleti lexiya, ku ve ni nghene xikweletini swa ku ni kota ku n'wi lovola. Hi fanele hi yimisa kwini mhaka yaleyo? Hi leswo xo sungula, loko ho twisisa emasunguleni, vutihlamuleri bya vatswari ku nga ku nghenisa vana xikolo, swi ta hunguta leswaku loko munhu a tekiwile a fika evukatini ivi nuna a claima leswi sweswi va swi vekaka ku ri u kona ni humese na malovolo and a na ha swi koti ku n'wi yisa xikolweni. Kambe swi le ku endlekeni, hambi vatswari va tsandzeka, government ya hina ya hi pfuna ku yisa vana exikolweni, ya endla NSFAS leyi ku nga xikweleti leyi n'wana a nga ta yi hakela loko a se a sungula ku tirha. Nkarhi wa kona se u tekiwile. Leswi vulaka ku ri u ya teka aka nkwama wa le ka ndyangu wa yena. Se a mi vula leswaku loko se hambi a tekiwile vatswari va hina va fanele va hakela xikweleti lexiya na? Hi Hi mhaka leswo yo i responsibility ya vona. Hi leswo a na ha hlamusela. Xo sungula i responsibility ya vatswari ku va va nghenisa vana xikolo, kambe vatswari a va fani hi ku hambana ka mindyangu na swiyimo swa hina emindyangwini a hi leswi ringanaka. Now loko swi fika laha ka ku va ni tikuma ku ni teka ku nsati loyi vatswari va nga tsandzeka ku n'wi nghenisa xikolo, loko mina ni n'wi nghenisa xikolo a ni fanelangi ni swi languta yi ri ndlela ya ku va ingaku na lahlekeriwa a ku n'wi ngheniseni ka xikolo, kambe a ni swi langutisi yi ri ndlela ya ku va ni pfuna nsati loyi ni nga n'wi teka ni n'wi kurisa so that mina na yena hi kota ku va na ndyangu lowunene na vumundzuku lebyinene. Hi nga nghenisi timhaka ta ndzovolo ku mara ni humese mali ya lovolo na ha fanele ni endla leswi na leswi, a swi na vuxaka swilo leswi swimbirhi. U dumela le yena, Doctor Gift Baloyi? Ke dumelana le yena hore taba tsa ntho di se ka tsa kena, tsa hore ngwana o kentswe sekolo. Because e le nnete ke responsibility ya batswadi hore ba kenye bana sekolo. Empa ntho ena e buang ke hore ha wena o thusa mosadi wa hao ho patala sekoloto sa NSFAS kapa mo isa sekolong, se ka sheba hore ke ntshitse mahadi, ke ntsha tjhelete e nngwe, sheba hore ke batla ho aha lelapa la ka ho thusa mosadi wa ka hore a etse bophelo ba hae bo be betere. O dumela le yena moo? Taba ya lobola ne ke moo ne ke bua, ne ke re mohlomong ke fana ka context ya hore bophelo mo re bo phelang re ya kopana, re ya jola, re be ni relationship pele ho manyalo. And then the preconditions tse etsahalang, ke bua ka hore no mohlomong e need hore no ke batla ho thusa mosadi wa ka kene sekolo kapa hore ke mo betse a better person. Di ka etsahala in the process ya lobola kapa pele ho process ya lobola, kapa process ya lobola e re thole re le in the o sontse o na le ntho ya horeng re ya patala, sentse re na le financial burden e re re thusana ka yona. Why e le gore no maybe because family mohlomong ha e kgone mo thusa hore a thole that education kapo that skill kapo that thing e le gore ke batla a be yona at that moment. So at that time they need to be considered gore no already sentse re na le burden e nngwe e re e pushang. Kambe butamukela a mi voni ku ri na vutlhari ka leswi a swi vulaka ku a hi ali ku na ndhavuko, ku na nawu wa ku hey loko vanhu va tekana u fanele u hakela lovola tanihi jaha, kambe mindyangu yi fanele yi hleketelela vana lava hi ku himpela va ha sungula xindyangwana xa vona. Leswi va vulaka swona hi ntiyiso? Ya, i ntiyiso, mara laha ntiyisa ko timhaka ta ku hambiloko ku ri ku vona vambirhi va fanele va sungula ndyangu ya vona, mara lovola na yona ya laveka. Hi mhaka ku liya i responsibility ya yena ku a sungula ndyangu wa yena, because na lava ya va nga kurisa n'wana luya a ku ri responsibility ya vona ku kurisa n'wana luya. That is why now va na ti-powers ta ku n'wi vitana n'wansati, hi mhaka ku u kurise hi family yo karhi. Despite the fact ya ku ri munhu luya u ye xikolweni NSFAS and stuff, u fa hakela ti-financial and everything, mara still the fact ya ku munhu u fa lovoriwa, u fa lovoriwa, and then ku ta sungula muti wun'wana na ku yini, a hi responsibility ya vatswari, because i responsibility ya mina tani loko ku ri ku yini na ku sungula ndyangu wa mina. That's why ku munhu loko a fa a endla nchumu u fa va tiyimiserile, u nge sunguli ndyangu ku ri ku you are unprepared ku sungula ndyangu. Okay, ni ba hi nkarhi, a hi pfaleni, mi lava ku yini? A ni lava ku tlhandlekela henhla ka leswi va swi vulaka leswaku aka process ya ku lovola ka hina na swigaririmi leswi hi swi tirhisaka swinene ngopfu swo fana na xona xe xa ku sirha ra horile vukati bya wena. Leswi swi endlaka leswaku vavasati va tikuma va ri ka position leyi a va ha swi koti no ti defender and a va ha ri na ti-support structures lomu va humaka kona, hikokwalaho ka ku veni va byeriwa ku tlhelela evukatini hikuva hi dye xuma xa vanhu. Sweswo swi ri swoxe naswona swa speed up process ya ku abusiwa ka vavasati swinene ngopfu, hikuva already munhu mu n'wi xavisini and therefore a ka ha ri na kamara ya yena laha kaya a nge he vuyi, which is wrong, and hi fanele hi cinca mentality walowo so that hi kota ku preserve culture ya hina ya malovolo. A nyikiwa na kiss va ku ta vuya kaya hi bokisi. Hi swona. Mi titwerile va ka hina, lovola i endlelo ro saseka ra maAfrika ro aka mindyangu, ro hlanganisa mindyangu, hi kota ku aka mindyangu ya hina na rixaka ra hina hi ku angarhela. A hi yeni mahlweni na bulo leri emakaya na le ka social media. Xitsonga xi ri lovola n'wananga a nga heli, kambe namuntlha hi twa mavonelo yo hambana. Kusuka eka mina team ya mina ehubyeni ya vusaseki, ndzi ri a hi hlanganeni vhiki leri landzelaka. I Mahlanga.